Salut toi, tu vas bien ? Ça c'était vendredi. C'est au sortir du pont d'Austerlitz à Paris, en France. C'est pour te montrer un petit peu à quoi ça peut ressembler à peu près tous les matins. J'avoue, là c'était un tout petit peu gratiné. Voilà ce qui se passe quand t'as une espèce de place ultra large où t'as la place de mettre 10 voitures, 10 files de voitures qui vont tenter de se déverser toutes dans le goulot de l'entonnoir où il ne reste que deux voies pour sortir. Voilà un bel effet d'entonnoir, hein, un goulot d'étranglement parfait. Et ça donne ça. Il y a un itinéraire cyclable juste à gauche, là, deux voies de bus, où tu es beaucoup plus serein, mais où la séquence de feu est minable, ce qui fait que tu perds un temps incroyable. En gros, tu as le droit à tous les feux rouges. Alors que là, sur la voie de circulation générale, c'est quand même beaucoup mieux réglé. Alors voilà, un speed bike. On en voit de plus en plus à Paris. On ne peut pas circuler sur les aménagements cyclables avec un tel vélo. Et là, il va se passer quelque chose qui fait un petit peu froid dans le dos. À l'image, on le voit beaucoup moins. Je te laisse découvrir. Donc là, devant moi, j'ai une voiture qui est arrêtée avec ses feux stop. Je me signale, je manifeste mon envie de dépasser et je me retourne pour contrôler. Et là, je constate qu'elle met un tout petit peu son clignotant et quand je remets la tête devant, je me retrouve avec ça. Là, on se rend pas du tout compte de la violence, mais j'ai vraiment eu très peur, hein, vraiment. Alors voilà, c'est un replay de la scène intégrale. Là, franchement, j'étais vraiment pas loin de la sanction, là. Et juste après, je suis absolument pas dans la colère contre l'automobiliste. Je me retourne, il me fait un signe, il a l'air tout désolé de ce qui s'est passé. Moi aussi, honnêtement, là, je pense que c'est la faute à pas de chance. Et puis sans doute à mon enthousiasme aussi. En fait, faut jamais être pressé, hein, un vélo en ville. Je crois que c'est ça le secret. Bon allez, sois prudent. Bon week-end. Bisous.